Men's, women's tug of war final. Men's, women's tug of war final hi aruirui sāhaora. Firstly, Ramva versus Ngainga women's. Firstly, women's final tug of war, Ramva versus Ngainga. Hili substitute khani haipaira, kahomikhavai mi khani zangpaira. Kateibing chiva field alungli mazangmialu, ayarwui eina kahomilu. Mayarnaola zipapamei. Ngayāli sāki kaji community dialogue, community dialogue topic na the new education policy vis-a-vis the present status of educational institution in the villages. The new education policy vis-a-vis the present status of educational institution in the villages. Ngayāli sāki kaji resource person na Doctor Ringmichon Vashum, Assistant Professor, DM University, Imphal. Unit kachivawui president, secretaries bingna rāzang phalungra, hi compulsory na, hi Chetikal Shongwui eina nathumli remind sāngasak khangaina. Unit kachivawui president, secretaries bingna rāzangmiranu, Chetikal Shongwui eina hi compulsory eina nathumli pao midalei. Kateibingna rāzangpaiya, marāzangpaimana kaji maleimana, kha compulsory rāzang phalungki kaji unit wui president, secretaries bing mashoilākla rāzangmilu, kateibingnala topic hili theingai, vāngai, ngahānngai, ngahānkhangai katongkha, nathumwui doubts katongkha rāngahānmipaira. Laga sāki kaji program hi ishiwui community hall, mess hall li sāra, church wui community hall li sāra. Atamna 6:30 PM. Atamna 6:30 PM. Hithāda kachithei akha sādaleiya, kachithei akha sādaleiya. Unit matiwui, unit matiwui, one li Shokvao, one li Shokvao, kakhaneli Lamlang, kakhaneli Lamlang, kathumali Seikhor, kathumali Seikhor, khamateli Pharung, khamateli Pharung, Seikhor, Lamlang, Shokvao, Pharung. Nashi unit matiwui president na, unit matiwui president na, mess hall ngalemwui president, TKL wui, Talui Katamnao Longwui president office li report kha sāmiranu. Unit matiwui president na Talui Katamnao Longwui office li, mess hall ngalemli leiya, chili kha arui kha report sāmiranu. Kachithā unit wui president mapamsāakhava, unit matiwui any representative pamsāakhava, nashi president li pao hi kha ngayāvāmihaolu, ningshilākra. Women's Tug of War final, Ramva versus Ngainga. Khaninishi zangki kaji players bingna alungli kha zangmihaolu. Zangki kaji participants bingna. Yarui katongana witness sāngarumsa. Zingtunli leida khalei shanaobing ngachaiwuili pangmeithui kaja khi khani Ramva kala Ngainga tug of war final sākhavai field alungli zanghaira. Zimik tunshong nganingda khalei hina Ngaingawui shanaobingna, mayarnaobing, mathāda yangkhuilu, azakla machutkhuilu, mathāda, kala zimik shosong yellow shirt sanglaga nganingda khalei hina Ramva Kachamnao Longwui shanaobingna. Yaruibing, ayarli zatda khaleibing, ZG Girls Jubilee cum Conference wui Women's Tug of War final hi haophokki jihaira, ground alungli zangmihaolu, position khuilāk kahaina. Ho, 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 oh, ho. Yangngailei, yangngailei. Yaruibing, Ngainga Ramva shanaobing, pāng kachangkhatlei. Pāng kachangkhatlei. Pāng kachangkhatlei. Pāng kachangkhatlei. Mayarnaobingna pānglāk eina kahomilākdalei. Ho, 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 oh, ho, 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 oh, ho, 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 oh, ho, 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 oh, ho, ho. First round li, first round li, Ngaingawui Kachamnao, Ngainga Kachamnao Longwui shanaobingna yuihaira. Second round wui vang position khuikhavai ngarān phokhaira. Mayarnaobing, mayarnaobing, ishi Ngainga shanaobing, mathālāk eina machutkhuilu, first round ashina yuikahai ko. Ngashankhuilaga, ZGKL hi makupsangranglaga, chakmaila thengrokhuisa, ngahānkhuisa, Zingtunnaobing. Second round haophoklākki jihaira. Ho, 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 oh, ho, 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 ho. Ngaingana daire, Ngaingana teongun daire. Ngakhunlo Ramva, Ramva. Ringphāye, ringphāye. Yaruibing, Ngainga shanaobing va kachi pānglala pāngphemisa, yaruibing. Ringphāye, ringphāye. Ishi Zingtunlila shanao hiyākha kapang, hiyākha leisāda kachangkhat ringphāye. Men's tug of war final, mayarnao, Ringwui eina Lamlang. Nanishina field alungli, kathākwui alung zangmihaolu, atam masāngasakse. Ai, miao. Ngainga Ringwui. Tsatigel Jubilee cum Conference tug of war final match wui vang, final ngakhun khavaiwui vang rāzanglāk haira. White blue shirt changlaga zangkahaina Ringwui Kathamnao Longwui mayarnaobingna, yarkhokabingna, kala red shirt changlaga nganingda khalei hina Lamlang Kathamnao Longwui yarkhokabingna. Ishi Tsatigel wui KMCC hila mangkapop lungmana. Iva awui talent hiva khi mameisinglāk khala kachila matheithuna, matheithura. Tug of war lila talent leisā. Football ngareo jiakha football wui talent la leisā. Volleyball ngareokha volleyball wui talent la leisā. Tui matui jiakha tui matui katheila talent singsāda, ishi KMCC pa hiva talent khi mameisinglāk khala kachila phap matāthura. Yaruibing, theikakhui, machut kakhui leiakha pao mimilu. Ishi KMCC wui talent hi khilāk khala kachi matheithura. Coin toss sālaga, Ringwuina winner khuida, Ringwuina yuida, position, Ringwuina position kapang khuiphalunglaga final match hi, tug of war final match hi haophoklāki jihaira. Yaruibing, yangngaira, arui hiva, masters la, kachungchung, phasāla khamla thāmangda lei, rāyangmilu, yaruibing, ayarli zatda khalei yaruibing, ithum witness sāngarumlāksa, rāyangmilu, rāngarummilu, yaruibing. Lamlang, Lamlang kateokha chomilu. Three mahāngranglaga mangkhun sālu. Yangngaida lei, yangngaida lei. Pāng kazangkhatda lei. Ishi ra, ishi Lamlang, ishi Ringwui, kazangkhat pāng zangda lei. Ho, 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 o, ho, o, ho, o, ho, o, ho, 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 o, ho, o, ho, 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 ho. Arui, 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 Lamlang pāshina pāngmei lei, Lamlang pāshina pāngmei lei. Arui, aruiva Lamlang pāshina position hi masungmeida. Lamlang pāshina first round li Lamlang pāshina yuihaira, second round kathā sāni khala, ithum witness sāngarumlisa. Shanaobing, shanaobing, pingpanglāk kahai yaronnaobing mangda lei, masters la kachungchung shoklākda lei, yangkhuilu, azakla machutkhuilu, phasā khamathā, yaron khamathā mangda lei. Ringwui substitutes, substitutions. Yaruibing, ayarli zatda khaleibing, shongfali, dukanli, hotelli leida khaleibing, ithumwui eina sāngarumlāksa, kachangkhat, Zingtunnao hiyākha kaping kapanga, yarkhok hiyākha leisāda, kachangkhat ringphāya, ithumwui eina sāngarumlāksa. Aruiva minute wui alungli kupsang langhaoki kajina, tug of war final hi. Chiwui vang eina ithumwui eina sāngarumlāksa, yaruibing, rāzangmilu, rāyangngarummilu, ithumwui eina sāngarumlāksa. Second round haophokida position khuiluihaira. Ho, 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 ho. Pose, ngarai zāda lei, ngarai zāda lei, yang chi, lamlangpa sina teo taira, lamlangpa sina teo hun taira. Ho, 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 o, ho, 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 o, ho, ho. Lamlangna yuihaira, lamlangna yuihaira. ZKL Jubilee cum Conference wui tug of war men's final. Lamlang versus Ringui ngakhun phalunglaga, Ramlangna winner direct chi hi shimli pamda khalei ava avā ngasānaobinglila hāngmingaida lei. Aja ZKL Jubilee cum Conference wui Mister hi Lamlangpa sina tākahaina kachi hi shimli pamda khalei ava avā ngasānaobinglila hāngmingaida lei. Zingam zingrot khanglaga, ithumwui program ringphālāk eina ngachāngsang ngasakhai chiwui vang yarui saikorali ningkashi mida lei. Ngazinwui program hi pung 7 sharp.